Terima kasih. Selanjutnya, mari kita ikuti bersama pengajian yang kita nanti-nantikan, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Khairi, M.Pd.I. Kepada beliau disilakan. Ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang kami muliakan dan kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, juga panitia pengajian, dan juga yakni pimpinan muslimat yang ada di majelis ini, yang tentunya sangat-sangat luar biasa istiqamah untuk taqarrub ilallah. Itulah yang menjadi harapan kita semua, bagaimana kita terus dan terus mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir dan doa. Karena kita saat ini berada di akhir zaman. Nggih, kita hidup di akhir zaman. Untuk antisipasi berbagai ujian, cobaan, rintangan, dan tantangan dalam hidup kita ini, maka perlu kita melaksanakan apa yang menjadi wasiat guru besar kita. Apa yang menjadi wasiat guru besar kita untuk menghadapi hidup akhir zaman. Karena mangkin niki, masya Allah, Bapak Ibu, kalau kita lihat, kalau kita perhatikan kehidupan di akhir zaman niki, apa yang sudah disampaikan oleh Al-Maghfurullah Maulana Syekh semasa hayatnya, semua menjadi kenyataan. Nggih. Ha, semua menjadi kenyataan. Ha? Iya. Iya, jadi mic saja kalau kurang baterai ndak bisa maksimal dia. Apalagi manusia kalau kurang amal lalu berhadapan dengan Allah, berhadapan dengan malaikat. Itu sebabnya kita cas terus. Kita ngecas terus. Ya. Cas melalui hizib, cas melalui Quran, cas melalui salawat, cas melalui doa seperti sekarang ini. Alhamdulillah. Nah, itulah sebabnya, Bapak Ibu, ada lima. Nah, malik. Nah. Ada lima strategi menghadapi akhir zaman oleh Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Ya. Apa kira-kira wasiat Almaghfurlah Maulana Syekh, ibu-ibu? Zaman sekarang zaman mungkarat, memerlukan banyak baca salawat, membaca Quran, zikir dan taubat, mengingat Tuhan setiap saat. Membaca Quran, zikir dan taubat, mengingat Tuhan setiap saat. Obat penenang. Nah, sebab mangkin niki terlalu banyak lagu yang membuat orang menjadi terlena. Nah, antara lain, Bapak Ibu, ya, lagu yang mengatakan banyak orang salah langkah. Nah. Banyak orang salah melangkah sekarang ini. Kemudian lagi apa lagunya? Lagu bingung. Begitu salah, begini salah. Ada pelungguh punya bak lagu niki? Ha? Nggetu salah, nggeti salah, sekali-kali salah kan. Ha, ini kita tidak boleh apa? Oleh Maulana Syekh sudah tegas, ha, menggariskan kita, jangan sampai kita terkelabui, jangan sampai kita salah melangkah. Ha, oleh Maulana Syekh, banyak orang tersesat jalan, mengaku diri Nahdlatul Wathon, padahal dia di luar barisan, tidak menurut garis pimpinan. Maulana Syekh, bukan orang-orang yang pandai membuat lagu sekarang ini, tapi itu langsung dari Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Makanya tiang pelungguh sami tenang sajalah, ya. Maulana Syekh tidak memberikan kita, tidak memperkenankan kita untuk selalu bingung, selalu susah, selalu kaget, ndak usah. Janganlah heran, jangan termenung, jangan terkejut, janganlah bingung. Ha. Semua nasib sudah tergulung pada iradat yang Maha Agung. Semua nasib sudah tergulung pada iradat yang Maha Agung. Wah araq doang. Temilen guru wah araq. Hah? Cara temilen guru wah araq kan? Apal pelinggih be? Situ Wijati teparan ulama, si alim saleh, ikhlas dan tegar, berjuang ndeqne ngarepang upah leq padan makhluk si jari panjak, cuma leq Neneq si maha berhak dunia akhirat. Sifat si wajib leq para anbiya, wajib pada ulama. Lamun empat sifat-sifat sino ndeq naraq. Mereka jahil juhala, apalagi girang lekaq remehan guru dait inaq amaq berjuang selalu mengambil muka leq padan makhluk siq jari panjak ngarep pujian. Nah, ini saja jadi obat, Bapak Ibu, bagi orang yang paham. Paham laguq? Paham? Nah, nini jae yang merusak kita, yang merusak pikiran, yang merusak kehidupan, yang merusak hubungan antara murid dengan guru, orang-orang yang mengatakan dirinya hebat tetapi sebaliknya. Ya. Apalagi girang lekaq. Okok doang pegawean. Ya Allah. Pantes nentuluang tiang pelungguh. Selipang daite doa siq Almaghfurlah Maulana Syekh agen yaqte siq sampai salah kaprah. Arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Masya Allah, tetep tebaca ya. Laguq ya tini paham dengan ya ne paham. Alhamdulillah, pelungguh luar biasa. Paham dait tanggep serta cerdas. Sehingga apa? Pelungguh dakaq jam ngantok, sanggup pelungguh sami berhizib niki. Tiang tunas maaf terlambat tiang hadir. Araq pelinggih piruan gerumun. Araq. Araq. Kedi yaq de sanggup, jaya naraq waktu yaq de sanggup tekan. Lelah ta. Nah, alhamdulillah, niki nyusul mudi soalna beliau ngebel bau ke, akhirna to jarak Jumat nyeng tipaq Batu Cangku tengone itu. Alhamdulillah, Madrasah Sanawiyah Lembah Rinjani Nahdlatul Wathon. Aranna, karena coba silaq pelungguh dengar li pengantar wasiat Bapak Maulana Syekh. Setelah aku melihat masyarakatku yang ada di Lembah Rinjani ini. Nah, akhirnya Sanawiyah Lembah Rinjani Nahdlatul Wathon. Antara Sapit, Batu Cangku, Batu Pandang. Segi telu itu. Mudah-mudahan ya Sapit, Batu Cangku, Batu Pandang rame maraq niki. Angkan itu, beci-beci pidato. Si toaq-toaq jabareh mudi si. Ibtidaiyah, sanawiyah, malah TK ngapalang Quran, araq wah ngapalang juz 30. Ya jadi mukaddimah julu one niki. Nah, alhamdulillah. Nah, ndaraq bandingna Bapak Ibu nengka nene harus teminger. Harus teminger, harus tecerdas, harus temikir, ngumbe si engkun tagawi ngenti ngadok jauq leq tapin akhir dalam situasi nengka nene. Ya, ya pe kalah isi casing. Enggakna mangkin niki enti pesan wasiat Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Enti ingat apa pengajian-pengajian beliau si masih tersimpan mangkin niki. Masya Allah, luar biasa. Mangkin niki ujian Nahdlatul Wathon luar biasa. Nah, laguq mudah-mudahan karena NW niki Mudah-mudahan selalu dan senantiasa dijaga oleh Allah dengan karamah guru besar kita, Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Masya Allah. Jadi ujian. Tapi tiang pelungguh sami, insya Allah, tak goyang karena gelombang, tak rebah karena angin topan. Nahkoda kapal tetap tenang berlayar. Madrasah pelungguh li Batu Jangku niki, sanawiyah sudah mulai dan sudah kita bentukkan, dia sudah berdiri yayasan. Ya, aran yayasan niki Darur Rahimin. Darur Rahimin karena pewakifna Haji Abdul Rahim Lenek. Dua itu li Dasan Tapen sai. 17 sara. Niki 15 sara. Demen tiang ngaranin ia Pak Tuan bisiq tiang. Taoq de kiaran artina Darur Rahimin nino, Pak Tuan? Dar ino bale artina kadang keno. Rahimin ino kan jaq Abdul Rahim. Langsung romboq ia siq 15 sara jari 75 ara. Laguq insya Allah mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Nah, si penting Bapak Ibu, mangkin niki enggaq ne tenti araq telu niki tepada jaga. Mbe si telu niki? Yakin, ikhlas, istiqomah. Ujian istiqomah mangkin si beranu niki. Nah, mbe kenana? Nah. Aduh, orang lah. Nah, yakin atinta, ati betu-tetu yakin. Monta tetu-tetu yakin ngiring Al-Maghfurullah Maulana Syekh, insya Allah araq doang langan taicanin rezeki siq Deside Allah. Araq doang. Apalagi maraq tiang pelungguh rajin berdoa, rajin bersolawat, rajin baca Quran. Araq doang. Segati-gati pelungguh layatan araq doang langan de tegenti taican siq Deside Allah. Nah, Masya Allah. Nah, araq doang. Sebab apa? Manik Deside Allah tegas. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nah, "Wa man yattaqillah," ai juaq i tetu-tetu beriman dan bertakwa uleqna tipaq Deside Allah. Nah, "yaj'al lahu makhraja," gene tesadiq jalan keluar doang siq Deside Allah. Araq doang, araq doang, araq doang. Nah, dunia nene jaq yaqne sulit laloq, Bapak Ibu. Yaqne sulit laloq. Araq to tengena mai juluq, kumbe kiang kunta, tulung ite juluq, telaku tulung, mapang aku nengka kunuk nengka ku gen bau, lueq bahasa kita lamun pin dunia. Misalne mangkin, pelinggih uleq lekan bangket, tau-tau kunci ketinggalan leq kantong papuq mama bangket. Wah tengari gen pepongkaq yaq naraq, ges belenting ma paon. Bau, naidok, ketinggalan kunci pin papuq mama bangket nene, manjur aja gen temongkaq, bareh uleq-uleq ide ndaraq gen dadait. Meni pejuluq, kan bau. Atau regaq te manuk kite peken api tai. Encong-encong ngejer ojek. Tau-tau itu aji pire manuk penene, aji 300, gasap-gasap pantong. Tau-tau kepeng pin bawa galeng, atau pin kelembi saian. Apa tu ka bau tengena? Oh, meton, maaf ndeq. Kepeng nono encong laloq aku beruq ku bait tiang mendaq ne ndeq ne KTP ku pianti ne ka ku tulak juga. Bau tegetu. Ha, geto julu. Mun dunia jaq bau tesaling atur. Mun akhirat kumbe. Araq kecerita dengan mati tulak malik. Ha? Ndak. Ia mpo angkan nengke taoq neke tempo Bapak Ibu. Taoq neke tempo pengendika Maulana Syekh Siwahara, insya Allah bertahap, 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 gene semakin ketempo doang. Wasiat dait pengendika Bapak Maulana Syekh. Ya Allah. Araq doang dengan ima lueq laluq kedi-kedi gawe ndeq, gen araq doang gen dait. Ha. Karena apa? Maulana Syekh itu bukan orang sembarangan. Ha, bin Suralaga contoh. Apa duka kerap de kelambi Hizbullah de pinter perempatan. Apa duka jeraq kuah Hizbullah, jeraq kuah tipaq jani duka ngetu. Kenangko yanang geti jeraq wah duka. De menah minggu wah rukat ngetu mulai taq genit belong de. Atepong iti maraq engkun promosi rukuk nono. Demi nginem sugu lai langan iti. Buiq kedunda apa, buiq apa siaraq kedunda bemido laguq ndaraq tadah. Akhirne apa? Araq sai mido nda mati. Nah, kalau muntah mati jeraq sakit kan? Jeraq tesakit. Nah, itulah hadirin tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Yakin, ikhlas, istiqamah. Mbe kenana yakin dulu. Apa syarat ampoq te ini sampai yakin coba? Ibu-ibu, apa syarat taya ampoq te bau yakin? I pertama, entoang ta aran de, entoang aran. Misalnya nengke, misalnya nengke, misal ini mudah-mudahan iya. Montor dengan tabrakan li Benyer, misal, ampun sebut aran de, lekan Wanasaba misal, ngetu julu. Nah, lekan imbe Sayan Sempit, lekan BT, Bale Bele, ampoq aran de, ampoq terus tapapah balen de. Nah, akhirnya dengan terdengar doang, kaget kita terus. Artinya, iaran yakin nono, ma'rifatul asma, toang ta aran de. Kedua, ma'rifatus sifah. Ketelu, ma'rifatul af'al. Keempat, ma'rifatud dzat. Artinya, kenal ite orangnya, tao ta aranne, toang ta sipat de, toang ta periapan dait pegawean de bilang jelo inena ite lalo berizip aru lalo layatan. Tegeh demuan doang cerite, engkun nenggetu. Allah, kaya kaget ite terus. Karena apa? Hakul yakin isi angen te si luar biasa ngangen ide karena entoang te kebagusan de. Nah, yakin artinya apa? Tidak bisa tergoyahkan oleh isu dan fitnah di dalam hati. Nah, tak goyang karena gelombang apapun ujian. Ya, tebau tergeser cinta kita kepada Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Yang pun sering terdengar ilai. Menengkakan lamun araq perkenalan, tak kenal maka tak sayang. Sering terdengar ya? Kan sering terdengar ya? Tak kenal maka tak sayang. Apa bahasan Maulana Syekh? Aku jaq ndeq bahasan beliau. Ndeq ku ngena tak kenal maka tak sayang aku jaq. Karena aku kenal ya empuk ya ku sayang. Sekarang ini banyak orang tak kenal, itu sebabnya sayang. Nah, kita yang kenal, itu sebabnya tak sayang. Nah, oleh sebab itu, tak kenal maka tak sayang. Itu yang biasa. Justru seharusnya kalau kita Pak pikir kali pikir pengendika Bapak Maulana Syekh tetu karena justru saya kenal, itu sebabnya saya tidak sayang. Lueq peribahasa siq teganti siq Bapak Maulana Syekh Hilai, selebung batu beli. Mun wah kedung tekumbe aku jaq ndeq, ndeq ku ngena selebung batu beli, betedung wah beli, ndeq. Pada betedung mun tuah beli. Itu Bapak Maulana Syekh. Penujak batu jai. Ha. Paling lenge isiq dengan. Ha. Ha. Tapi oleh Bapak Maulana Syekh tidak mau mengikuti itu. Apa yang beliau ikuti? Perbanyak calon kiai. Itu almarhumlah Maulana Syekh. Nah, itulah sebabnya jamaah sekalian, mari kita kuatkan keyakinan diri kita untuk ngiring almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Tiang pelungguh sami tipaq Mekah karena araq Ka'bah dait Raudhah makam Rasulullah. Ulama-ulama ikhlas tinggi luar biasa. Mekah kumbi nampo dekawa beketi. Mun ya karena kangen dait cinta, ameliah dait tangket almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Luar biasa mencintai dan menghargai. Sampai guru besar beliau, almaghfurlah Syekh Hasan Muhammadunil Masyad. Ia siq ngaku de isiq almaghfurlah Maulana Syekh jari bebadong de. Apa bebadong? Jari bebadong de, jari semangat dalam berjuang. Apa kata almaghfurlah Syekh Hasan Muhammadunil Masyad? "Ana uhibbuka." Aku mencintaimu. "Wa uhibbu man yuhibbuk," dan aku mencintai seluruh orang yang mencintaimu. "Wala uhibbu man la yuhibbuk," dan aku tidak akan mencintai orang yang tidak mencintaimu. Nah, mbe kira-kira langan tetokol nene? Hah? Imbe tautan nene? "Ana uhibbuka," aku mencintaimu, kata guru besar beliau, almaghfurlah Syekh Hasan Muhammadunil Masyad. Nah, rahimahullah. Kemudian yang kedua, "Wa uhibbu man yuhibbuk." "Wa uhibbu man yuhibbuk," dan aku mencintai semua orang yang mencintaimu. Apa tama dengan wana sabar? Tama. Dengan nami, apa aran langan daya? Mira? Tanah Mira. Araq lekan Tanah Mira? Araq. Araq lekan lauq masjid? Araq. Apa aran? Oh, bisa. Gelem apa endah aran? "Wa uhibbu man yuhibbuk," dan aku mencintai semua orang yang mencintaimu. Dicintai oleh ulama. Masya Allah. Kemudian apa kelanjutan yang ketiga? "Wala uhibbu man la yuhibbuk." Dan aku tidak mencintai orang yang tidak mencintaimu. Masya Allah. Untung tercintai isiq ulama. Dengan kita cinta kepada guru besar kita, almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Nah, Masya Allah. Alhamdulillah. Pelungguh sami kalau bukan karena cinta, kalau bukan karena cinta pelungguh sama almaghfurlah Maulana Syekh, ngantok pelinggih ziban dah ketia. Tapi panggilan cinta dan mahabbah pada guru, akhirnya dakaq jeraq Jumat, jam gawat, jam ngantok, encong pelinggih dah, Masya Allah. Ini merupakan buah dari perilaku yang muncul dari cinta guru. Dengan orang yang dicintai oleh guru, nah, orang yang mencintai guru akan dicintai oleh gurunya guru. Al-Maghfurullah Syekh Hasan Muhammadunil Masyad. Masya Allah. Alhamdulillah. Nah, inilah keyakinan tiang pelungguh sami. Yakin, jangan sampai terkecoh, tergeser, tertukar dan lain-lainnya. Yang kedua, ikhlas. Yakin, ikhlas. Mbe kenane ikhlas? Apa kira-kira si kenane ikhlas? Ikhlas niki maraq ibarat aiq jamaq. Jamaq-jamaq. Kan wah araq si aran ikhlas, ya. Maraq li dalem Kami Benihan itu. Itu kan ada di dalam Kami Benihan. Kami Benihan Nahdlatul Wathan yang setia, mengorbankan jiwa membela nusa dan bangsa, agar umat seluruh bersatu raga. Marilah kita hindarkan pengaruhnya setan durhaka. Tegakkan hati, janganlah mundur. Serta tulus ikhlas kepada Tuhan, jangan tinggi karena puji. Mari kita lenyapkan agar Nahdlatul Wathan yang perwira hidup makmur serta jaya. Sentosa, dalam aman sentosa. Ikhlas. Ikhlas itu semata-mata karena Allah. Yakna karena mun bahasa Maulana Syekh Ilai, yakna karena tiga C. Mbe kenane tiga C? Kaki kursi, nasi basi, sambel terasi. Nah, laguq mangkin niki memang dunia, Bapak Ibu. Dunia akhir zaman mangkin niki cobaan luar biasa. Nah, ujian ikhlas dan istiqamah. Masya Allah, ikhlas. Yang buat tiang sampun sang tiang bercerita pin pondok. Araq cerita ikhlas niki. Murid, araq murid miskin, 4 tahun de melet ah dait tangket gurunde. Ndaraq isi, ndaraq, ya naraq gendenti ziarah timpaq gurunde. Mu maka-maka enggakna bedeang de. Ambon jamaq entalet pin tanaq rejeng, isine kembung kempes. Laguq ie de tahen gen ie ziarah tipaq gurunde, langsung demen jeraq ngali ambon miaq kekiseh. Gelentong isin ambon nene sugul. Lalu nono ngenti de ziarah tipaq gurunde. Pas dengan tokol, pin jebak gurunde dengan sugih. Murid ilai niki sugih luar biasa, tokol pin jebak. Kita ada. Assalamualaikum pin gurunde, waalaikumsalam. Tiang tunas sampurayang, Tuan Guru. Ndeq naraq tujuan tiang getung geti, semata-mata karena Allah isiq melet tiang ah dait tangket pelinggih. Ya tiang semel sebenarne. Ya naraq gen tiang ngenti. Laguq enggakne mangkin niki, enggakne bedeang tiang niki belagu isiq daraq aran anu niki, ya tiang semel 4 tahun tiang melet ziarah pin pelinggih pe. Laguq ya tiang semel, laguq ilang, apa, bue, ilang ilaq tiang, isiq angen tiang i melet ah dait ziarah pin pelinggih pe. Angkan apa jarak ngenti tiang, bengkakne, nono, wah, jukang tu ya de semel nyebut tie. Dateng bin jelua selodokang de mudi lawang, ya de semel kita. Ngeraos-raos setah 10 menit gitu. Angkal lamun teziarah pin dengan alim atau tuan guru, tuan guru tiang pelungguh maraq Almarhumullah Maulana Syekh Ilai, terus Tuan Guru Haji Anas Sasri maupun yang banyak program. Nah, mun wah bue keperluan, pamit. Nah, gitu. Jadi, tiang pamit duka murid nene. Tiang pamit ya, gamaq tiang ganggu lalo waktu pelinggih pe. Bare julu becat pe, dekang tu. Paksa ngubin dada nina, ijo, dekang. Araq-araq ijo kite. Jo, kan jaq uleq nene. Tadahang ke apa jaq araq no sade ida julu. 4 taun de melet ah dait maka-maka nengke de bau bah dait tangket ite. Apa tesade ida bapa jaq araq angkan. Benggaq nanak bembeq nina. Bin bawa pauq nono. Ba nono wah sade ida. Yaq duah niat, yaq duah beniat, niat agen dan sade bembeq yaq duah. Semata-mata karena Allah. Nah, ziarah ngenti Ambon, uleq-uleq denden bem. Nah, nono. Murid ilai nene sugih nene masih de tokol itu. Gitaq de. Bembeq denden de tengone Ambon ngenti de. Hebat Tuan Guru nono. Hebat. Jemaq aku karingan lalu. Ku peratetot buang buah-buahan araq bin aimal nono. Masa ya degen sade ite sempi atau kebu. Ini cerita ikhlas niki. Ikhlas. Borong de buah-buahan niki. Oh, ampuq ide belembar, ya duah belembar. Laguq karena melet de, belet de muan sempi atau kebu, ide lalu borong de jamaq. Oet, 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 oet. Dateng-dateng itu, ndaraq lain pin atin de. Sempi kebu. Sempi kebu. Sempi kebu. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam. Ih, dateng ide. Nggih. Nggih, duka lagu dalem ati jaq sempi kebu. Sempi kebu. Ngeraos, ngeraos, ngeraos ke jaq guru ndak, sila. Semai etah tiang ngiring, tiang pamit. Tiang pamit. Becanda bare ke julu. Tiang pamit. Dalem angen de ngenti ziarah Ambon muan bembeq. Insyaallah sempi atau kebu. Tahu-tahu apa? Ejek. Guru mubin de nina. Jek. Ka tadahang ida julu gende uleq nene. Oh. Apa tesade ida, duka ngetu de nina na ijo. Ha. Apa tesade ida kakak, bapa jaq araq angkan sade ida. Ulaq be ketuan, sade ida apa jaq araq. Bapa enggaqne duin tebimbiq nina enggaq-enggaqne laguq kajuah sade pe murid pe tengoh ada wah liwat no. Banengka apa jaq araq bapa ki ngenti di sigu murid nono mudil lawang. Akhirnya dega dengena mudil lawang. Ah, pikiran da apa? Ya ne mungkin sempi do kebu mudil lawang. Terang ingenti desi murid pelit jada nono no na deka ngetu ya detong, tong ilaq nono deka ngetu. Dege disebut ia mudil lawang tetu. Lekan itu de nyumpaq. Guru pasong. Guru jadah. Dengan ziarah ngenti Ambon bembeq sade. Itai berate toja mudil lawang duka. Ah. Guru jadah duka. Nah. Nah. Coba pikir-pikir Bapak Ibu. Lamun dengan lueq lalu bekeranak, belala bekeranak, bekeranak, ya nini mulus. Nini mau. Ha. Dateng-dateng ida lengen tidak Ambon setinggi langan nono de nyumpaq doang. Guru kurang ajar, padan dan nina mama kurang ajar dengan ziarah Ambon, nanti Ambon bembeq sade de. Itai berate tot jaq mana. Mana-mana ke bembeq de sade ite. Jadah dekat itu. Sambil de nyumpaq murid imuan bembeq. Ida dah jadi murid ndara ila, ndara kali ila de. Ziarah semel dengan ti Ambon. Maka-maka idan sediq bebe, murid nojan. Macem. Nah, akhirnya lolos sida li bale nda, peta nda murid imuan bebe nono. Deme nda lagi tak iya kenyakan dengan jabat bebe apa dah pelentongang ya. No, pelotang lepe kan duwe dukang tu. Apa duka murid imuan bebe? Alhamdulillah. Nini, tulen ingaranina ikhlas tukang tu. Ambon ngenti te dengan sugih, ti angin tetulak tukang tu. Bebe ya tuah harap bebe muanta. Tetu siaran ikhlas tukang tu. Ni setinggi langan de jenyumpak majan da dateng dengan ni murid imuan bebe no pira tinggi langan, pira penyumpak da wah. Artina apa? Mun ya ta ikhlas ja darah tada. Paling-paling bapak ibu ya tejaga nenek. Nono tejaga, ya gamaq lueq kebagusan gawe ta, tau-tau kebagusan inggawe ta nono nyedang ita. Lueq manusia inggetu. Imbe dengan indemen empuji, dengan indemen ensebut, dengan indemen rogang kasupang. Itu sebabnya di dalam lagu kami Benihan niki kan wahara. Ara itu. Dengan jangan tinggi karena puji, mari kita lenyapkan. Kan araq manusia jiwa jangkrik kan. Tuang jiwa jangkrik. Menengka supang je ia datuang entah kelidik tombong misi kembang rebuk. Datuang entah. Girang kasup demen kajum. Araq batur. Araq batur girang kajum. Dait kasup. Bareng zikir. Ya de girang akan empaq ida ja. Tuangku ida ja. Agan dengan akan ompo-ompo kena dan. Kasupang dare ja demen kajum kan. Ya de girang ida ja empaq. Inget-inget ja. Au tetu pegang akan ya de. Araq ja batur, araq ja batur jiwa kajum ngetun tanja ida ngaken tempani kenyekena begelanyat dengan begawean nah gawe. Ngapa duka? Ya ku girang, batuk aku. Jadi ni jamak-jamak. Jadi ni jamak-jamak, batuk aku duka ngetu. Wajah buik belenting lawang, belenting kalep lisung. Itu tu de bedor. Itu tu de meta mupayu genda dai tiak nara onjot na doang ben loang lisung. Temang dahulu nde itu payu teguh jadi. Ah, ya bu angkat ndaraq bandingne. Ya to neke tempo bengendika Maulana Syekh ai jamak kayu lombo. Tepada jamak-jamak, kedua tepada lombo, lombo-lombo. Surah laga dait wanasaba sai bahasa. Mun de bengaq sai doang langan tutu nae. Bagus nae. Inges nae. Gagah nae. Nae. Ha, tetu ke? Ha? Nae doang. Lalu tiba bangket periksa ada terong ajah dengan tilah dait aji. Aget nae. Nah, artinya apa? Ia tau hebatna dengan bahasa getung getih. Tau hebatna dengan bahasa getung getih, ceket tidak milen tanah. Tanah yang luar biasa di Lombok ini, ai nguasai dia coba. Dengan bahasa getung getih, sembalu. 1100 meter ketinggian. Ite pitalet stroberi yang ini buah. Mun itu ja sok entelejuk na bebuah. Ah, hebat. Nah, siapa yang punya bahasa getung getih? Apa PK getu kuka? Apa kuka getu ke PK? Hei, hebat. Yang po angkat wilayah penduduk siq lekan bahasa getung getin ini ya naraq wah jari calon bupati, calon gubernur. Kumbe na isah terlalu bersahabat tanaq lauq de bebali ya de melet getung getin pikiran alur ka dengan duka. Ilai nu apa duka? Ya pulaq jari pegawe, suli-suli tembako pe gecok mangane pe wah duka dengan lain. Nono siq ceket milen tanaq bahasa getung getin. Nah, itulah tiang pelungguh sami, insyaallah tenang. Tenang dengan kenyekene, dengan susah mele garo musim panas bau ite. Mele betanduran musim ujan masih bau. Iya tu hebat wilayah bahasa getung getin ya pok linggi pe mokoh sehat. Ha? Dah kena corona dengan biur-biur corona, pelinggih pe jaq hebat. Apa tau hebat pelinggih pe? Lauq daun. Daun doang jadi lauq pe. Gedeng antap. Gedeng ambon. Gedeng kelor. Kan nono lockdown kan? Lockdown. Hah? Iya, wah. No, lockdown kan? Lockdown. Gedeng ambon. Gedeng antap. Gedeng peria. Ha. Pucuk balu. Gedeng Jepang. Ha, hebat. Alhamdulillah. Inilah suatu nikmat yang luar biasa. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ndaraq langan tegen bertingkah hidup di dunia ini. Ndaraq apa gelangan tegen bertingkah bin hadapan Deside Allah. Coba. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Coba. أولم ير الإنسان. Ya newake pada mikir jari manusia impi aku pin dunia, manik Deside Allah. أنا خلقناه من نطفة. Piaku epe pada manusia lekan setetes air hina. Air hina. Kan lebih terhormat aiq nene isiq aiq kejadian te. Aiq mani. Aiq wangi nama aiq mani. Ndaraq, aiq kopi, aiq Sprite, aiq teh, aiq sesio. Ndaraq ite nene. Ino nginem aiq hina. من نطفة, air yang setetes, air yang hina, من ماء مهين. Tapi bagaimana? فإذا هو خصيم مبين. Wah, pe jari manusia, noaq-noaq pipuh tarik. Noaq coba suruh sembahyang, mele tebergak. Apa coba puasa nene? Paica Deside Allah leq ite pin, ite pin awak te doang, ya ne bau siq tegen bales ie. Coba. Mata doang sade daite siq Deside Allah. Mbe ne begitaq, mbe ne bedeang penyaring, mbe ne bedeang filter, mbe ne bedeang diberikan status nyambung ate, pikiran, nyambung mata. Nah, coba tiang beketuan mangkin pe melinggih pe jamaah bini. Araq ke gete lueq pelinggih pe, ya pe tandaq papuq mama. Hah? Hah? Maksud tiang, mata sade daite siq Deside Allah, selain status, selain rue, lapuqne kolektif pin mata ente. Lengkap kan? Kelambi apa kadu penengka kakak? Ijo. Jemaq kumbi? Kuning. Sulen apa? Putih. Demen nyalin kelambi kam maraq ndeq kam pedas ruan. Nah, araq ke pelinggih penengka ijo paran pe putih, putih paran pe bedeng. Araq. Kena sehat lah. Insya Allah sehat mata tiang pelungguh ni. Masya Allah, luar biasa. Malik apa? Telinga. Sadiq daita sida-sida Allah lengkap dengan pembeda dan pemisah. Tandaq teki suaran papuq mama. Assalamualaikum tu ka tandaq teki. Aparo dengan papuq mama besalam muli. Assalamualaikum marah. Beli engka ada salam kenang ke dengan una sedekah juga. Ya ada tandaq salam papuq mama. Allah, luar biasa paica desida. Itu sebabnya Bapak Ibu, apa gen pipita malik? Apa manik desida Allah? Negur ita, negur tiang pelungguh. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Coba. Apa malik ku sade ipi nikmat gen pe kadu idup pin dunia, gen pe pada kadu lekak duka metu desida Allah. Apakah bediang mata kadu tengah kalang tengah, bediang todok kadu tengah nyumpah. Padahal apa tusi tugas pokok dan tupoksi, tugas pokok dan fungsi manusia dalam hidup pin dunia ini, wah jelas pin dalam Al-Quran. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yaq ku mia, yaq ku jariang ipi pada jin dait manusia pin dunia, إلا ليعبدون, kecuali ipi pada terus-terus nyembah, tunduk uleqna tipaq segala aturan siq tentu ja tetepang dait siq desida Allah. Nah, laguq kenyataan aku mbe. Coba tecek leq te julu. Tecek leq te. Imbe encongan nite malik suara kecimol dait suara bang? Hah? Suara gendang beleq dait kecimol banding bang. Polos-polos. Neraka balin tita, neraka balin tita, neraka balin tita, tetu, tetu, tetu. Memang. Seminggu jeraq ranaq Kendari dah mantu. Masa Malaya nasa timbin dura. Masya Allah. Bang lekan masjid janjang kepira kali begenti dering ya nini encok. Mulai lekan Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Lekan masjid musala rame ngaji, masih tengkes tak betindu. Ah, masih ngaser. Bareh julu. Salatu wassalamu alaik. Baru terakhir. Gaya kerika simbut lea. Nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru beras. Maka-maka menek kenteri. Selapuq lempas jarine. Nah, mun HP jah kaline bedering, ya dengan kati si bijampi, bijampi ngume ampi. Hah? Ya, gitu. Gitu julu. Gitu julu. Aden, aden. Ini artinya apa? HP coba. Apa muan tepin HP? Oh, setreng HP. Setreng operator. Kali 500 siu, kali 500 rupiah pulsa empe. Pelor jengke menyengkeloran gen mele enti ngepetimbal isi dengan inge kolpi. Ada mele. Operator apa duka? Pulsa Anda tidak cukup untuk memenuhi panggilan. Silakan segera isi ulang. Semelan. HP-HP te, todok-todok te, kepeng-kepeng te, ike duntem beli pun geto gen laik te bersahabat sampai 10 tahun tengeti HP. Belolosang ke kedik julu. Nene jendara lain. Pulsa Anda tidak cukup memenuhi panggilan. Silakan segera isi ulang. Kompromi. Ande nenggetu desida Allah. Lai, wah, temui tutu. Desida Allah Rahman dan Rahim. Ya Allah, sang nengkayan apa cu, sang jemaah. Itu sebabnya tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling nasihat secara untuk kembali timpa desida Allah. Sau tawasau bis sabr, dengan jiwa dan cara yang sabar. Sekali peringat, aukah. Dua kali, bekakah. Telu kali, aukah. Lamun pelinggih pe jaq, misalnya nengka pelinggih pe bedang sempi lima. Tujuan pelinggih pe beti-beti. Bagi beti kan? Mokoh beli pelinggih pe sempi, mama empat. Mokoh makan-makan ne 2 bulan pin dengan ingoan nono, tolang ne doang. Kumbe kira-kira, Ustaz? Hah? Terumbuk ke sembina. Cocok tu kan, tetau kini ni sempi modal gue. Desida Allah ja apa pe pacu ya pacu pada doang. Nah, malah dengan niat na pacu mokohan. Lueqan kepeng po malah. Tapi ingat bahwa ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Dunia nene tau tepada begawean. Apa sing gawe tenengke nono gen tepanen era. Dua langan tegen nerima ia. Pin kubur dait era akhirat. Enggak ada program hidup tenene ara dua, dua kali mati, dua kali hidup. Hah? Enggak ada wah. Dua kali mati, dua kali hidup. Kan? Dua kali mati. Tahun pira pelinggih pe lahir? Ni. 86. Tahun 80 imbe kelangan pelinggih pe. Kan darah kan mati. Itu sebabnya, kaifa takfuruna billah. Nah, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Kaifa takfuruna billah. Kumbe nake, apakah bekeh kedok-kedok manyang-manyang umpe ulena tiba desida Allah. Wa kuntum amwatan. Pertama ya peara amwatan. Mati kan ya nara. Ara ke dengan mati masih girang tiba taik musala. Ha? Dengan wah mati lagu masih dah taik musala ara. Anda ara sing apa wah mati. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Mulai ya, mulai lekan ya tara. No, mara ida tahun 86. Itu lekan mulai hidup. Siapa 86? Dia nara mati. Artinya belum bertemu antara roh dengan jasad. Hidup itu apa itu hidup? Hidup itu adalah bertemunya ruh dengan jasad, menyatunya ruh dengan jasad dalam tubuh pribadi setiap orang itu hidup. Nah, dua kali hidup, dua kali mati, dua kali, coba apalah. Coba. Kaifa takfuruna billah Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Mati terus taicanin idup. Tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Wah ta idup, mati. Wah nono, tsumma yuhyikum, idup. Yaumul ba'ts. Tsumma ilaihi turja'un. Ndak araq lain tipat uleq, Deside Allah doang. Ndak araq lain. Yaq pi uleq timpaq itu ite. Uleq ite nono hadapan Deside Allah. Mun tuah itu jan ndak araq tadah, Bapak Ibu. Ndak araq tadah. Itu sebabnya hayatud dunya ka ahlamin naim. Idup pin dunia nene, ya nabina maraq engkun dengan mimpi kenyekan da tindoq. Ah, coba, pelinggipe, balen pelinggipe betingket. Demen te mati, araq ke beda depen kubur? Oh, ide jaq nene kubur tanda dengan bale de betingket tuh. Oh, nene mun ngerti potongan jaq. Oh, montor engkel dait dam de lime. Ndak araq. Pade doang. Nah, itu sebabnya Bapak Ibu, iya pun yang geto Bapak Maulana Syekh mamang pona araq tao tenuntut agamanta kemamang pona araq tao tenuntut agamanta. No. Selesai hiziban ngaji, masya Allah, mangkin tiang laun lueq Tuan Guru tiang pelungguh sami pinah Nahdlatul Wathan, masya Allah, melempe iputik, melempe tukung, melempe iburik, melempe bingkuning, araq doang. Melempe buntet araq, melempe kurus araq. Melempe ganteng araq, tuang pe ganteng, gantar tengaq. Sri Masih. Ha. Oh, masya Allah, luar biasa, luar biasa Bapak Ibu. Tiang pelungguh sami araq doang kan. Sebenarnya tiang layatan jeraq iti tok timpaq otak kebon laguq lueq wah Tuan Guru itu ada orang wah itu. Ah, otak kebon araq kematian. Nah, kira-kira gitu nggih. Jadi, kaifa takfuruna billah? Kumbi kaifa? Kaifa? Bagaimana sih sebenarnya kalian itu ingkar kepada Allah? Ha. Wa kuntum amwata. Pertama ipe yaq piaraq pin dunia. Apa? Amwatan fa ahyakum. Idup ite. Araq kali idup pin dunia nene. Dait endah Bapak Ibu, sai totem meta iya si genta dait dua telu. Ha? Sai totem meta iya i genta dait dua telu. Alam barzah. Antri tota selalu alam barzah. Pe nyelalu mentelah iya dan alam darur rohah. Ar-rahah. Itu sebabnya, "Waj'alil mauta rahatan lana." Ya Allah, jadikan mati sebagai istirahat bagi kami. Molahan dengan berdakwah waktu nda mati banding masih hidup. Baraq Bapak Maulana Syekh. Tepesualang ide sampai nengke nene. Masih araq tok dengan jarah. Nah, ini guru saya, ini guru saya. Dia ke macam. Sebab apa? Itulah yang namanya wali abdal. Wali abdal itu satu dalam sejam yang sama bisa kelihatan nampak di 27 tempat. Waktu yang sama bisa kelihatan di 27 tempat. Itu namanya wali abdal. Awak dia berganti-ganti, berganti-ganti itu. Laguq nengkai yaq tejari wali abdal, mun pemele laguq muan pahala maraq kebeleq wali abdal, pebaca Allahumma aslih 27 kali. Muan itawah pahala maraq kebeleq pahala dengan jari wali abdal. Masa ya tapal? اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد. 27 kali. Ayai bau baca ya 27 kali, maka dengan nono muan nida pahala maraq kebeleq pahala dengan jari wali abdal. Sai menit bau ketempuh pin pitu taun. Nono, laguq yaq tulak meletang ya tiang pelungguh gitu ja. Melet aku. Tutuqne abang jilbabku, itu taune ijo jihara. Ya naraq dengan noang leq deng gitu no, kecuali atas kudrat dan izin Deside Allah. Pokok nenggakne mangkin niki jaq nenggakne mun mele tiang pelungguh sami dedemenang teculukang siq Bapak Maulana Syekh. Nenggakne araq dua wah. Tiang sendiri denger pin telingan tiang. Pengendikan Maulana Syekh Hairi, kumbeqne jage nanti mun araq dengan si ini jamaq-jamaq dait lomboq-lomboq ino, mbe jage nalekan demenku dait culukku. Tu beliau. Jamaq-jamaq. Sekat ke jamaq-jamaq. Sekat jamaq-jamaq. Araq dengan nine sugih luar biasa, ya de mele jamaq-jamaq. Enggak ne linde, enggak ne kedunde. Lalu ide beli kangkung tipaq peken, aji pirah bantel, duka gitu. Agen kita eli-eli de si araq pin anggot lima. Aji pirah ne, ya bantel, duka. Kangkung ah bantel. Ampuq pin julun maten dagang kangkung todosok ni ayo lima. Wah, nono malik ide mele ngadu jilbab. Semantaq de bekompong be. Heh, ya de mele jamaq-jamaq sambil de ngentek. Be kembe. Agak de begelompong ban montor pin telinga. Hah? Ndaraq banding tejamaq-jamaq. Ndaraq banding jamaq-jamaq. Angkan tiang nunas pin pelungguh sami, mudah-mudahan de bau leq te, ya gamaq tetuluq keranjang sampah pin ati. Hah? Mun bau, mun pemele tenang, mun pemele tenang dait sehat dalem idup nene, ya pikiran na noloq keranjang sampah pin ati. Asekat nene. Kumbe ampoq tenggetu, lueq lalo ite miaq atin noloq pin atin te keranjang sampah. Denger te ah kedik, tuluq pin ati. Gitaq te dengan getu, tuluq pin ati. Demene sabol ati karingan ite gen jari ngape sebeng. Kenapa? Ketempuh embune langan alis te. Ketempuh embune langan todok te. Gembe. Tungkulan remehang dengan, tungkulan nyelaq dengan. Alangkah hebat Bapak Ibu, ya noloq keranjang sampah. Artina apa? Mun araq dengan nyumpaq ite, alhamdulillah. Jadi ini gitu. Mama, aku kok menggulikan tian inang ubing kurang. Coba Rasulullah. Rasulullah coba. Mbe nentujin, mbe nesemperu, mbe nempelentong, ndaraq lain. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Icanin dengan nini petunjuk, ampoq dengetu cara dengan aku, ya pun noang aku. Duka itu. Ite jaq mulai main HP. Getik dah lalu aku. Ya piulah, mengadulah kepada Allah. Sebab apa? Mun araq dengan getu mbe nepe, pahala misalna apa muan pe, pahala dengan inggetu epe nono muan pe, pahala sabar. Wah nono malik bueq pahalande dengan ingina epe nono. Apa gen pemuan dosa empe laun gen serah timpa ida. Ha. Laguq nono sekaq. Ha. Sekaq ia mpo angkan dengan lueq eraq dengan muflis akhirat. Mbe kena dengan muflis eraq li akhirat, kebagusan da lueq, laguq bueq kerogoh tisi dengan. Lueq laloq dengan sumpah da, sakitang da, kebagusan da nono bueq bait tisi dengan. Wah nono bueq pahalan da bait tisi dengan, bueq pahalan da, aina kumbe, dosa dengan in sumpah da nono numpuk timpa ida. Mula gen da tama surga, burung da tama surga, karena bueq pahalan da bait tisi dengan, yang akhirna dosa dengan payu numpuk min ida. Nono aran dengan hidup muflis fin dunia. Itu sebabnya dalam Al-Quran, "Ahsin ila man asaa ilaika." Bila perlu nabau leq ta, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat tidak baik kepada kita. Sekaq kira-kira. Sekaq. No, no. Kumbe napa sekaq surga. Sehat. Aman, tenang perasaan. Sing amun tadi angen, sambil ngerot gigi sembahyang. Ah, apa solusi? Paling-paling begitulah. Nah, itulah Bapak Ibu, mari tiang pelungguh sami berusaha. Kalau memang bisa, jangan menaruh bak sampah di dalam ongkat dengan simpen pinati, getu penggitaq simpen pinati, demene sabol, roga milih gegendengan doang. Akhirnya becat ite tedait isi penyakit S3. Mbe S3, mulai susah mikiran engkun dengan. Kemudian mulai dia nebau usun, dia nebau si tameta pemecahan ya, stres jarina. Dia minum stres, karengan stres. Ha, bagusan bersihkan. Astagfirullah. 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 Allahumma hdihi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berikan dia petunjuk. Sampai dia begitu karena dia belum tahu Allah. Itu Rasulullah. Nah, laguq mun getu tu kan engke, balik duit dia tak ketika. Kita berusaha. Ahsin ila man asaa ilaika. Berbuat baiklah kepada orang yang tidak berbuat baik padamu. No. Kumbe nampoq Rasulullah dengan kojor luar biasa, iludahin ida telu jelo yang ia ada teludahin. Ngutus ida Rasulullah pita jelo dengan. Kumbe na telu jelo ya tuah nujin aku isi dengan nono. Pita-pita tahu-tahu dengan sakit. Ya sakit Rasulullah, ampoq ya ada tujin dekaji. Oh, men getu je pitang aku makanan i bagus, bergizi, minuman i sehat, seger, anterang ida. Kaji paut dekaji ya sade ya Rasulullah, i ketuk ketik nene. Lelah kaji ketuk ketik, apa sade dekaji? Ya petoang kena engku anterang itu. Angkan tunase ya Rasulullah. Apa duka berjawab Rasulullah? Kubaq dinipi dengan nono satu-satunya si nguji kesabaranku. Duka. Dengan nono satu-satunya, dengan nono i nguji kesabaranku. Ita jaq, mama tu kena ya kena. Bengku dah ya pakai ngetu lah apalagi wadah sabaja. Ha, ya tulak ngetu. Innallaha ma'as sabirin. Sok tuah berusaha. Sok tuah berusaha. Sebab apa? Mun tuah berusaha, ingat, innallaha ma'as sabirin. Pada orang yang syukur, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum. Siksa pasangan. Men dengan sabar, innallaha ma'as sabirin. Allah akan selalu bersama orang yang sabar pada batas, ada pada waktunya. Nah, sampun niki Bapak Ibu. Allah, jam 5 lebih wah niki. Jam 5 lebih. Paham belum, Bu? Ingat, yakin, ikhlas, istiqomah. Istiqomah nono artina, istiqomah nono artina maraq aur yaq sampai polak putu. Duit dengan polak foto nengka awur dah. Ha? Ngetu bagus tunggakna kenyekane Maulana Syekh masih hayat. Muq tau-tau nengka polak foto. Ha? Ha? Nah, no, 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 no. Angkan ya bu istiqomah. Istiqomah nono mulus lekan tunggak sampai foto. Alhamdulillah tiang pelungguh niki. Mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan istiqomah lueq nengka nene aur polak foto. Ah? Angin soalnya beleq lalo mangkin niki. Masya Allah. Angin stroberi. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami ja, Masya Allah. Istiqomah nggih, yakin, ikhlas, istiqomah. Tak istiqomah ngiring Bapak Maulana Syekh enggak ana. Sengaq apa? Mun tuah istiqomah ngiring Bapak Maulana Syekh, ah dait ita era. Ah dait ita, al mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Tersederhana ke dunia. Laguq mudah-mudahan tesugih pin akhirat. Mbe kira-kira pepilen? Ha? Sugih dunia, sugih akhirat, jan daraq pilen, anu, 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 ya tulak nyuruh pelinggih pemilen, wah. Ha? Mbe pepilen, sugih dunia, miskin akhirat, sugih akhirat, miskin dunia. Ha? Nengka miskin isi pelinggih pe nyebut, pelinggih pe nyebut leq pe julu. Semiskin-miskin dengan nengka ndaraq bedeang sempret araq sai. Araq ke? Ndaraq pelinggih pe jamaah bini semiskin-miskin nengka ndaraq dengan bedeang mukena araq sai. Araq ilai pen zaman Nabi enta. Araq sai kelambi bedeang, araq sai sempret. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya dulaq wirid, encong ida uleq. Karena berkali-kali ngetuang kunda, ngawek dai si ilain. Pe julu langan pe tokol, benda tutuq ke doa julu ampu pe uleq. Au araq perlu engku, duka ngetu. Demaq malik ngetu ida, kedung na julu langan pe tokol, na da tutuq ke doa julu. Angkan. Ku polos bendek, duka ngetu. Ku jamaq-jamaq nene, duka ngetu. Sempret ku araq sai tangket papuq nine, duka ngetu. Kumbe na ampu kencong uleq, melet ku puq nine, agen nemuan gamaq sembayang pen awal waktu, duka ngetu. Sengaq mungku tinggi ite tokol ite, ya da mauq sembayang, ya da muan sembayang pen awal waktu. Apa pekan pun awang ku bau sembayang awal waktu, nene ku kejer ida, duka ngetu. Laguq kan nengka ja dengan ya na wirid kan ya na lantaran sempret araq sai. Mulai da girang. Masya Allah. Iya tu stempelna Bapak Ibu, ita kegirangan. Berdoa doang. Iya pun kena cara enda berdoa. Rabbana mana bima. Dengan ja apa CPU, printer dait keyboardna terprogram. Artinya apa? Ati, pikiran, ucapan nono asai iya. Printer nono todok ta. CPU nono atin ta. Ah, kemudian apa? Keyboard nono nene otak. Antara keyboard, printer, dait CPU nono harus terformat, baru nene merinter. Nene jawab, "Rabbana empana," belincek ngitung. Hah? Lueq gitu. Iya, bahkan jeget. Nini be berubah hidupku, ndek. Doanya belum pas. Ah. Coba mendengar aja. Maulana Syekh geti yang kuda berdoa ilai. Guyun teng geti ke. Rabbana taqabbal minna innaka. Ini koreksi atas diri kita masing-masing. Kalau kita mau doa kita mudah cepat dikabulkan, pertemukan antara hati, pikiran, dan doa kita. Doa ini Pertemukan segitiga ini. Insya Allah, ud'uni astajib lakum. Laguq neneq kumbe engko negen ini penuruq merinter, merin. Formatia, CPU-ne seda, keyboard-ne kerudit. Akhirnya jangke putih alis berdua ya. Ya dia dengar aku kisi neneq tukang tu ya nini tambah cas. Nah, ini. Jadi mudah-mudahan kita koreksi diri sama tiang. Dini ya pelinggih pimaran tiang beruq tiang-tiang rukat ngetu ida hebat lalu ke iya pada kelasnya kelas ngantok. Nah, ya tekang kumat buku ya hebat iya pada kelas bareng-bareng pada kelas dan nunas bin desida Allah pada kerisak neneq kunci milih sehat neneq ati ati ya gamaq girang nuluk bak, nuluk sampah pin ati mun kira-kira ya nekeruan ya petemang ya pin ati no ya pipiak yangan buang wah. Nah, ya petuluk iya iti masih juaq laun numpuk iya ya nebusi pemecahang iya juluan pembuluh darah pecah jarina juluan pikiran ngempok. Nah, tewah ini jana bosi kumikiran iya PPK dukang tu. Nah, inilah mungkin jamaah sekalian tenunas pin desida Allah. Ai jamaah kayu lomboq tepada jamaah-jamaah kedua tepada lomboq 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 tiang lomboq Suralaga, Wanasaba, Suela, Sembalun sai bahasanta. Mudah-mudahan apa peka getu kekukah apa kukah getu pelinggih peka tebareng-bareng berada di belakang saf al-maghfur lah Bapak Maulana Syekh. Mudah-mudahan terjauh lekan kalimat si salah alamat ni kita. Banyak orang mengaku, banyak orang tersesat jalan mengaku diri Nahdlatul. Mudah-mudahan ya tersamping getu ngakuin gamaq si Bapak Maulana Syekh. Kumbe yang kuntan gana. Engka tiang ketuan pelinggih pe ini ke pelinggih pe ti datang Sembalun. Laguq sembelia ya pelangan pesuk ya pelangan pusuk. Ini kita datang Sembalun. Ba ini mun kawaleka kan. Laguq bega lelah. Maksud tiang, mari garisnya sudah ada dari wasiat, ada lagi lagu-lagu yang lengkap Bapak Ibu. Apalagi wasiat, Masya Allah. Kalau ingin dapat faedah, tuluskan hati, luruskan lidah, pandai bergaul secara lengkap. Nah, ya naraq maraq angkatan unu ndaraq gen tepita malik, kecuali mungkin ya tetong mita, bodoh. Ah, iya, kota ngaji, alhamdulillah. Sila berdoa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami teicanin isi desida Allah Subhanahu wa taala. Tegak teguh dalam iman dan takwa. Tetap sehat walafiat lahir dan batin. Semua ilmu yang telah diajarkannya kepada kita semua oleh guru besar kita dan oleh masyayikh dan oleh guru-guru kita, mudah-mudahan Allah memberkahi dan meridhoinya. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami dijaga, dipelihara, dijauhkan dari segala mara bahaya dan senantiasa lulus dalam segala ujian, baik ujian lahir maupun ujian batin. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu setia dan sedia ngiring Al-Maghfurlah Maulana Syekh dari dunia sampai akhirat untuk mengejar sabda Rasulullah, "Al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah." Seseorang itu akan bersama dengan yang ia cintai kelak di akhirat. Dengan cinta kita kepada beliau, mudah-mudahan kita bertemu di padang mahsyar kelak di akhirat, di bawah ridha dan kasih sayang Allah dan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى بكتاب به للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، جيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وظهيري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبطيني وظهيري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وبطيني وظهيري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله. صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم احفظنا يا الله من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم احفظنا يا الله، بلغ مقاصدنا، وارزقنا إتباع مولانا المشهور في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت، بسر الفاتحة. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetep yakin, ikhlas, istiqamah, yakin, ikhlas, istiqamah, yakin, ikhlas, istiqamah. Napi juaq siq sampun tiang pelungguh terima dari Almarhumah Maulana Syekh, mudah-mudahan teicanin barokah, barokah, barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pengajian kita pada sore hari ini, kita tutup dengan bersama.